Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi dustó, añára beggúne aijja etodin fan, eto bosór fan, añára ziín niki online ókkol estemal gorír. E online ore, online mani ki, ar internet mani ki, internet hoóde ibá hontú aiyé, internet or mani ki, internet hoóde hoçé táke, añára aijja full detail ín beggín saiyúm buli acá gorír. Tóile what is internet? Internet hoóde ibá uggwá global computer internet, mani sára duniyair mazé ekkán dec loi ekkán, baade uggwá computer ottú areggwá computer ot, héndilla uggwá mobile ottú areggwá mobile ot, yáni communication goríbolla buli, ar héndilla computer ottú computer or mazé connect goré de, íbare hoóde ki? Internet. Buzí faijjó né? Tóile íbare global computer internet buli hoó, mani sára duniyair ekkán dec loi arekkán dec uggwá computer ottú areggwá computer or mazé transfer goríbolla buli ore, ziín niki ekkán hotá di feçábolla, ekkán document di feçábolla, communication goríbolla, hé, íinore hoóde kiyá? Internet buli hoó. Buzí faijjó né? Tóile añára ehón saiyúm de ar ki? Tóile héndilla soó. Ehón eçé onora dekón de eçé uggwá de satellite, satellite hoóde zibá niki uore añárar duniyair saró dhákottún, zibá niki duniyair uggwá giya gorí táikke, ki hoó, duniyair háwa batac, héndilla duniyair bála bura giya goríbolla saá de íbare satellite buli hoó, uottú táke. Tóile héndilla arekkán onora dekón de hálor mazé ki gorér, manúic ókkol héndilla rosi ogaira ókkol tanedde, íbare hoóde internet. Internet hoóde íba 100% or mazé 40% satellite or torfóttu aiyé, ar 60% añára doriyattún internet ore tani. Tóile héndilla eçé onora ekkán dec loi arekkán dec, uggwá computer loi areggwá computer zura diyére net ore diyé de, íbare hoóde internet en hoóde. Tóile internet hoóde eçé añára internet hoóde sisi iyanor mazé sip dile mottor, internet hoóde íba check goille mottor, sára duniyair mazé contact gorí fari eke ek sipor mazé. Tóile yar bade ziín niki onora eçé manúic ókkol rosi loiyére ki gorédde dekóra, rosi loiyére hálottún tana zal tane de, añárar Bormar mazé héndilla tana zal tane fán tanedde dekóddiya, iín óilde internet. Tóile héndilla onora eçé uggwá areggwá giyannan, suannan uggwá dehá zadde deikkó né, mazottiya, e suá ibá óilde ekkán tar ziyán niki hálor tolar mazé diyóre sára duniyair mazé ki goréddiya, internet ore tanedde, internet ore anedde. Onora ibá, iín Google or mazé zaiyóre Submarine Cable Map hoile mottor onora faiban. Online or mazé giya Google or mazé search goille mottor. Héndilla onora eçé rosi loiyóre tanedde deikkó né, manúic ókkole ebbere cécor futhi iyanor mazé. Tóile héndilla manúic ókkole iínore héngilla gorí hálottún ki goré, online ore tane diya. Tóile héndilla onorare aró foto ókkol dehái. Soó onora eçé ziín niki ore hodin daironnan, hodin dair dair diyé de hálor tolat, eçé tolar mazé hodin giya ókkol dehá zar. Deikkó né, mani ziín niki dair siyon, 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 siyon giya asé, iín óilde country loiyóre link gorí diyé de hodin ki ókkola. Deikkó né onora fura, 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 fura hodin giya deikkó né, iín óilde doriyar tolar mazé zaiyóre ki diyé de, hodún fin ókkol, hodún bodda bodda ki ókkol, tuf ókkol héçe de diyóre tolar mazé gari diyé de, internet iín héçe diyé diya. Tóile onora eçé cóñço cóñço dec ókkol dehá zar, dec ókkol deikkó né, decor mazé hañsar loiyóre, ziín niki decor hañsar loiyóre. Onora iyantu China dehá zar, Myanmar dehá zar. Tóile Myanmar or mazé uggwá asé de, emor kuna, emor dherar tolottú uggwá kúñça diyé de deikkó né, híba e tar iyan ekkán asé diya. China r mazé héndilla onora China r mazé hodún soó. Tóile North Korea r mazé asé de duwá. North Korea r mazé untu duwá dehá zar, ke tolottú uggwá, or ke tolottú uggwá. Amattú eçé hottú emattú aiyóre, zibá niki ke tolottú asé íba ruzu ziyantu hoggwá de dehá zar. Tóile héndilla iín ki ókkola, online ókkol, online iín decor mazé ki goijjé diya, diyé diya. Tóile eçé aró bout dile sis hotá ókkol asé. Bóle, online íba, kintu ki goré, eçé amattú tier 1, tier 2, tier 3. Tinnúa ki asé, tier loiyóre tinnúa asé. Uggwá óilde tier 1, ar uggwá óilde tier 2, ar uggwá óilde tier 3. Tóile tier 1 hoóde híba óilde ibá ya. Ibá óilde tier 1. Ocean ottú zibá niki doriyattú niki zibá kulor ore online tuli de, e doriyar gúare hoóde tier 1. Tóile kulor ore uçé diba óilde ki? Tier 2. Zibá niki añára tower ókkol dekí bólte tier 2. Tóile tower ottú amattú sim ot foóñse diba óilde tier 3. Tóile añárar hañsé tin dhoilla gorí ki ókkol foóñse, online ókkol foóñse, onora dekór. Tóile ehón eçé ziín niki ere fura, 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 fura diyé, iín óilde decor hañsattún, doriyattún hañsat tuli diyé de. Doriyattú ki goijjé diya? Hañsar mazé tuliyóre diyé de, online tuliyóre diyé de, onora deikkó né, aga gura soó, onora héndilla gorí online or mazé tuli faribá, online or mazé sai faribá. Toi añára beci maincé ki gorí, online ókkol estemal gorí, lekin online hoóde sis íba hontú aiyé, íba hone provide goré, hone héndilla kitab ot lon no faila. Toi héndilla zetará niki science loiyóre fonná foré, tará faile fait fare. Tóile online hoóde íba héndilla goríyore bana de. Online hoóde íba 100% or mazé 40% satellite or duara aiyé, Ar zibá niki ere 60% foijjonto hontú aiyé, ocean or torfóttu, doriyar torfóttu uçí aiyé. Tóile online mani óilde global computer internet. Mani ek dóre aró communication ki goré, communication gorí fare de héndilla ekkán line. Toi online hoóde iínoré hoó, toi hás gorí onora e video saiyóre beca beci kúci óibo buli acá gorír. Toi onorattú zudi ki héndilla internet or babote zudi ki aró cúndor gorí zana asé de tákile añáre comment or mazé zanai di faribá. Ar onorattú zudi ar kessú zana foredde tákile, eçé bútore zudi kessú goli giyé de tákile onora añáre comment or mazé hoói di faribá. Toi acá gorír onora video saiyó, toi saiyóre mani oinno oinno bái endor hañsé share goró, bout zone internet sine, zeénki héndilla internet hontú aiccé, zeénki internet añára sibir beggúlune, añára bát sára, faní sára ekdin mone hoilé táki fari, mogor internet sára 1 gónta táki no fari. Te hétolla buli ere hoóidde onora internet hoóde beggúne sibo, lekin internet hoóde hoçé táke, internet hoóde ki, acá gorír onora fura sak video re ki gorí faijjó, buzí faijjó. Toi oinno oinno bái endor hañsé share goró, toi aró ekkán hotá, channel or mazé subscriber mani furaibar toi, toi acá gorír onora help goríba. Zeénki hára hára ói zagói. Toi watch time aijjó beci deri asé, onorattú help gorá foribó zeddúr faro héddur. Kiyólla hoilé acá gorí, ummid gorí ere koumor uore channel uwá kúllam, kessú share goríbolla hoiyóre. Assalamu alaikum.